Idi top story, nagpanawagan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. iti adadunga pribadong ospital ang magikaysa iti PhilHealth iti panay patungpal iti co-payment policy. Tapno makisayan iti gastos dagiti pasyente. Iti panagsarita na bahit iti panangpirma iti Memorandum of Agreement iti nagbaatan iti PhilHealth kan St. Luke's Medical Center. Kinunan ati Presidente kasaan nga rumben nga agbalin nga lapod iti pagkurangan iti kwarta tapno makaalat iti kasapulan ng serbisyo medikal. Segun ti Presidente, napatag iti panagtitinulong iti gobyerno kan pribado nga sektor tapno nalaklakakan accessible iti healthcare. Karaman kadag iti adang iti gobyerno iti zero balance billing, kadag iti DOH hospital, medical assistance para iti indigent patients kana panakayat dog iti PhilHealth benefits. Ti panagsalita ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Idi damag lokal may sangag tawon ito patapulog kat dua. Alalaki iti urinay taray iti hospital bayat gapu iti pan nakasabidong na kalpasan nga nangan iti butete wano pufferfish iti barangay Purumbag Singal Ilocosur. Segun iti na iti biktima kinan ti biktima ti bugi ti butete nga napandapinana iti karabyan na. Kalpasan iti panangan ti biktima nakarig na ito iti panagbibinag itingiwat panagdulokan na marigatan nga umangas iso nga intaredan iti ospital. No pagkastada ita ni iti natalagad nga kasasaad iti biktima. Di panagsalita iti na iti biktima. Di marpas nga mangan apay kasama magbibinag dati ngiwat kun na. Kuna kay apay anya kinan mo ya. Kuna butiti nga dalusan kuna na sir. Apay nang alam ti butiti ka di ka mo nagtuntuno. Dagar ko na sir. Basta kuna na. Di ko ang kaputa ibaga nang magbibinag ti ngiwat nan. Ay tumadanagan kami sir. Pinabitin mi sir kada pinainom ni ti kwa. Si makapahid bladan at baka high blood tuna. Di awalat ta ko kunana kasama kasarsarwaan na kunana. Isarwam ko. Dulok nga dulok sir dengan mga wantirumor nga pinakaot ko dingiwat na. Di kuan kunana madilat ta itaredaktan kunana. So sir nga kuan nagbirbiro kami mati pagluganam nin na mapan nangitarigya magsinggal. Kabayatan na nagbalag ni Dr. Alden Gangani, manipo di Ilocosur District Hospital Magsinggal. May pare di panangan iti klase nga ikana nanguran no saan nga amuno kasano iti husto awagas iti pan nakaluto na. Tadan da ito iti toxin ang mawagan iti tetrodotoxin. Anapigsa nga makasabidong ilawlawag ti naso nga doktor ano na urmay paunag iti klase iti toxin. Kat apektara na ti nervous system. Iso nga masansan nga marigatan nga umangas dagiti pasyente. Ipanagsalita ni Dr. Alden Gangani. Kaya ko lang nga balaagan aming agilya, iti kabaybayan. So specifically dito, higit kabaybayan. Kasi so damos nito maka-introvert ti kapastel na makmakan. Nga bawal talaga dapat ti mga antikastel na klasifikan kasi ti amin dati tetrodotoxin is very talagang poison lapigsa, so it attacks the nervous system or the so-called neurotoxin na talaga as in the manifestation na it paralyzes the muscle. When we say muscle, it includes the muscle of breathing, which is diaphragm. So manifestation pa na medyo marigang ng manifestation.